tātou kōrero hoki rā. E Ka kitea rikiriki e. Ka ngaro hoki rā e aue i. Nā, ko ngā kōrero whakamārama ēnei mō te waiata a tātou kōrero hoki rā. Ko te waiata nei i ngā rā o mua, ngā wā o aku tīpuna, aku tīpuna, ka rangona te waiata nei i roto i ngā marae kāinga puta noa i te, i te rohe o Ngāti Porou. Ngā mea o te kāinga nei o Ruatōrea me ngā mea o Uawa, ngā mea kei te waiata tonu, kei te pupuri tonu i tēnei, tēnei waiata. Kāti kia tahuri ake tātou ki ētahi o ngā whakamārama o ngā kōrero, nā Te Rangiuia tēnei te waiata nei i tito mō te kani ā-takirau, te matenga o te kani ā-takirau.